Nah ini teman-teman ya, jadi kucing ini makan makan Whiskas tuh, cuma dia makan timun juga. Timun tuh kayak lalapan tuh tuh. Jadi kalau dia nggak dikasih timun, katanya itu nggak mau makan. Kucingku malah makannya makan nasi nih, dikasih Whiskas nggak mau, mau makan nasi. Tuh temenmu tuh makan timun, harus makan timun supaya sehat ya.